Independence gives us a unique opportunity to take the voice of the people directly into Parliament. Karekau he pāti, karekau he timako kirikiri hoki. He oi, ka tū mana motuhake a Tākuta Ferris, mo te pōtitanga 2026. E hara i te mea, he mea hou. E hara i te mea no hoki mā te tangata ko tahi, e rā mahi e kawe. Ai, whakapono rawa. Mā ngā tangata, ngā kaitono pēnei a hau, pērā i a Maria Meno, o rātou ake rohe, e pīkau e kawe, e rā tuāhuatanga katoa, nō reira, heri te toru te haere ki taku te tiro. Kua noho a Ferris, hei mema mana motuhake mō ngā marama e te kau, whai muri i tana tūwhiti atu i te Pāti Māori i te rātau. I roto i tana tono, me tuku pōti kaitono ki aia, waihoki me tuku pōti pāti ki tētahi atu, kia panoni ai te kāwanatanga. Kia kahara ki te tuku i o tātou pōti pāti ki te taha maui o te whare. Ki te tahuri mai te waka o te kāwanatanga, e hara i te mea ka ngāwari noa. Ki te utonu a te nāhinara mā a kauaua te kawe, nō reira me rite tātou te koke, te tapatapa i taua o tērā o ngā huarahi. E whātoro ana te rohe pōti o Te Tai Tonga mai i ētahi wāhanga o te whanganui ātara, te waipounamu, rakiura, whakawhiti atu ki re kohu whare kauri. Hei tā Ferris, e tautoko ana ngā iwi. Ko taku whakatau, he whakamārama ki te katoa, i te mea tērā ētahi te pātai tonu mai. Engari ko tō mātou tū, he tū māia, he tū motuhake, he kokiri tonu i ngā hia o te hunga nā rātou a hau o tira mātou i pōti, kia haere ki roto ki te paremata, hei kanohi, hei reo mō rātou. E hara i te mea, kei te moke a hau mātou rānei, he hunga tō mātou, me tō mātou whātoro ki ngā tāngata katoa. Pai no te noho me te kokiri ngā mahi. E whakatata mai ana te pōtitanga 2026, ka uia mai te pātai nui, ka taia rānei e tētahi mema mana motuhake te pupuri tonu i Te Tai Tonga. Nō reira e ngā iwi o Te Tai Tonga, this is our time to stand. For our whānau, our whenua, our moana, our tamariki and our mokopuna. Shakayla Andrews-Alapaki, Tohu News. Toi tū Te Tai Tonga, tēnā tātou.